Ӕрыдоны районы мидхъуыддӕгты министрады паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сӕрыгон ӕххуысгӕнджытимӕ ӕмгуыстгӕнгӕйӕ сарӕзтой профилактикон акци «Внимание, пешеход», зӕгъгӕ. Мадзал арӕзт ӕрцыд Ӕрыдоны. Бацархайдтой дзы фыццӕгӕм скъолайы фарӕстӕм къласы ахуырдзаутӕ. Уыдон хӕдтулгӕтӕрджытӕн ӕмӕ фистӕгцӕуджытӕн бӕстонӕй бамбарын кодтой ӕдасдзинады уагӕвӕрдтӕ. Уыимӕ ма алкӕмӕн дӕр радтой сӕрмагонд гӕххӕттытӕ ӕмбарынгӕнинӕгтимӕ. Уым фыст ӕрцыдысты фистӕгцӕуджытӕ ӕмӕ шофырты ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм уагӕвӕрдтӕ. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фӕндагхизджытӕй закъон чи хала, уыдонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы ивар 501 000 сомы онг. Пешеход дӕр, мӕнӕ шофыртӕм дӕр фӕзагъд кӕн мӕхинымӕр, нӕ усат куы кӕнынц, уӕд рагӕй цӕуын дӕр, уым уже 50 летӕй фылдӕр. Уарзынц скорость. Ӕз ӕрдӕг городмӕ цыма фӕцӕйцӕуын, 90 цӕуын, 100 дӕр цӕуын, мӕ кӕсы мӕ 160 180. Ацы фӕндӕгтӕ тӕккӕ, тӕккӕ абон нӕ, фӕлӕ мӕнӕ хорз фӕндаг дӕр. Мӕ не мбарынц, дзурӕм сын, хӕстӕгтӕ дӕр бирӕтӕ не мбарынц, мӕ фыдбылызты бахауынц. 22 по 24 января Дыууын дыккӕгӕмӕй дыууын цыппӕрӕм январмӕ ацы акци уыдзӕн Ӕрыдоны. Архайынц дзы куыд фӕндагхизджытӕ, афтӕ шофыртӕ дӕр. Акцийы сӕйраг нысан у, цӕмӕй адӕм фӕндаггон ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕххӕст кӕной, лӕмбынӕг кӕсой, цавӕр уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хъӕуы цӕуын, уымӕ дӕр.